lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos para mais um videozinho aqui no canal com a Bruna Vida Simples no Campo. Hoje estarei fazendo aquela limpeza, faxina, organização. Para você que gosta desse tipo de conteúdo, se não for inscrito, já se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para não perder nenhum videozinho. Deixe aqui nos comentários o que acharam do vídeo. Não se esqueça de deixar o like também, gente, é muito importante. E é isso, amores. Olha a casa como está, só a bagunça, gente. Como minha rotina tá bem corrida ultimamente, né? Trabalhando fora e quando é no final de semana tá nessa situação, gente. Olha só. Muita bagunça. Ainda mais gente com criança, né? Esparrama bastante coisa. Também descongelei a geladeira, gente. Deixei dormir desligado. Olha só, que é água no chão. E já organizei ela aí, nem mostrei pra vocês, mas como amanheceu essa bagaceira aí, já fui logo lavando a geladeira e já organizei ali as vasilhinhas no congelador. Limpei tudo, organizei as verduras lá embaixo. E tá aí desse jeito, tudo bonitinho, tudo organizadinho, limpinho, gente. Tava precisando dar esse grau aí, essa limpeza na geladeira. Porque geladeira suja não vai não, né? E o quarto aí também tá todo bagunçado. Eu levantei e já fui organizar a geladeira, então nem organizei o quarto. Roupa suja no chão, como não tem cesto, gente, toma banho e joga aí no chão. Quando é de manhã eu pego e coloco lá na lavanderia. E aí acaba amanhecendo essa bagunçona aí, né? Mas vamos que vamos, né? Deus nos deu mais um dia cheio de saúde, então não vamos reclamar não. Vamos lavar isso tudo e organizar. Bora lá comigo. Já comecei aí, pessoal, pelas janelas, porque tá muita poeira, né? Então tava muito suja, fazia um tempinho já que eu tinha lavado. Então já comecei aí lavando aí logo, né? Antes que eu lave lá por dentro e aí vai ficando. Aí vou dar um grauzinho aí na outra janela também. Depois vou lavar as paredes do banheiro e o chão da casa, limpar armário por dentro, por fora. Fazer almoço, também quero fazer um pãozinho. Só não sei se eu vou estar mostrando aqui pra vocês, mas pelo menos ele pronto no fim do vídeo eu vou estar mostrando pra vocês. Então vamos lá, me acompanha até o finalzinho desse vídeo aí, viu, galera? Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon, we lay awake in bed. It laughs so loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever, we'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing, standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. We all have our reasons why we are on this track. Oh, we all have our burdens, yeah, but we just keep on fighting and we never look back. Here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing, standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it.
every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sunday. Fiz um pãozinho, galera, que lindo. Esse aqui eu vou levar para meus pais. E fiz esses 2 bitela. One, living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need. Graças a Deus, galera, consegui aqui garantir minha faxina do dia. Muito cansada, gente. Foi o dia todo mesmo. De manhã, desde manhã até agora à tarde, gente. Já são umas 5 horas da tarde. Então, foi o dia todo, gente. Foi chão, parede de banheiro, armário por dentro e por fora. Fiz os pães, almoço, cuidando da neném também, né, gente? Varri os terreiros, abri as janelas. Então foi uma faxininha aí quase completa e muito cansativa. Mas no fim, olha que satisfação de ver nossa casinha toda limpa, organizada, né, gente? Não tem sensação melhor do que uma casa organizada, toda limpinha, cheirosa, né? Enquanto eu não organizo minha casinha, eu não fico em paz, gente. E olha só que lindo, ó, tudo organizadinho. E foi esse o vídeo de hoje, meus amores, ó, tudo organizadinho, brilhando, limpinho. Estou pronta para receber minhas visitas amanhã. E vou ficando por cá, viu? Não se esqueça de deixar o likezinho pra mim. Se ainda não se inscreveu, se inscreva e compartilhe o vídeo, meus amores. E deixe aqui nos comentários o que vocês acharam aí do vídeo, tá bom? E é isso. Um beijão pra todos vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.